Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua. Ntawm no kuv yog Phom Vaj, kuv yuav rov qab tuaj tham ib zaj dab neeg. Nws kuj tsis yog dab neeg, nws kuj tsis yog neej neeg, kuj yog tshwm sim tsis tau ntev, 10 xyoo los rau tam sim no. Kuv yuav tham txog hais tias peb Hmoob nyiam nyiam ua ploj ua tuag, thav ntees, mus tau tsheb txias tsaug zog, pw tsis ceev faj txog thaum kawg, raug liaj qhov rooj nyob rau hauv lub tsev txias ua rau yus poob plig tag, los yog lawv pais tho tuag tas tshuav yus ib leeg pw tom qab zov vam, ntiaj teb ntsiag moo to, yus tsim los teeb tuag tag, ua rau yus poob plig, yus cia li ntshai lej ntshai liam. Qhov no yog peb qho no, yog peb qho uas kuv yuav muab coj los tham rau peb, pub rau peb ib tsoom Hmoob tau mloog hais tias tsis hais leej twg mus thav tuag, nkees nkees sab sab yuav mus pw, txhob pw rau hauv lub tsev txias. Tsam ib pliag lawv pauv phem ces lawv muab lub tsev txias no kaw lawm ces yus ib leeg zov niag tuag hauv los yog yus ib leeg pw nyob rau hauv lub tsev txias neeg lawm tsev tag, ces ua rau yus poob plig tuag. Qhov no kuv yuav muab coj los tham pib. Muaj ib zaj dab neeg, qhov no kuj tsis yog dab neeg thiab, twb tau kaum tawm lub xyoo los lawm. Qhov no yog tshwm sim nyob rau lub xeev Minnesota. Qhov no kuv tsuas hnov lwm paj lwm cua los ntawm ib co phooj ywg lawv muab tham qhia rau kuv xwb. Kuv kuj tsis yog tus neeg nyob ntawd, kuv kuj tsis paub thiab. Yog hais tias muaj tseeb ces yog lawv qhia kuv yaj, yog kuv tham tsis muaj tseeb ces qhov no yog lawv dag kuv xwb. No yog tsis yog nyob rau hauv Hmoob lub tsev txias, no yog tom Amelikas lub tsev txias. Yog li kuv pib hais rau tam sim no hais tias peb Hmoob ua thav ib lub ntees nyob rau xeev Minnesota, ces lawv thav tus tuag ntawd ces yog zoo li yog lub 12 hlis ntuj los yog lub 1 hlis ntuj ntawd, kuv nco tsis tshua zoo lawm tab sis yeej thaj tsam ntawd. Cov phooj ywg tau tham hais tias lawv thav tus tuag nyob rau hauv ces muaj ib hnub lawv coob coob tus mus ua phaib los mus zov hmo nyob rau lub tsev txias no ces lawv tseem ua ua yuav txog ib tag hmo ces muaj ib tug kwv tij nws tsaug zog nws xav tias zaum no kuv sab dhau heev lawm ces lawv coob coob ces kuv mus nkag mus pw hauv qab xov fam. Rau xov fam no nws nyob rau tim phab ntsa lawm ces nws nkag pw hauv kom tsaus kom txhob muaj neeg pom nws, nws thiaj tau zoo pw no ces lawv pw txog ntua, lawv nyob txog ntua 12 moos ib tag hmo ces tus tswv Meskas los hais rau lawv tias yuav los storm, snowstorm mas yuav muab txhua yam kaw tag mas yuav muab kaw thiab kom lawv mus tsev es tag kis sawv ntxov lawv mam rov qab tuaj no ces cov tswv tsab Hmoob lawv thiaj li ua li ntawd. Ces thaum tom qab uas cov tswv tsab ntawd lawv pais tsev tag, kwv tij neej tsa mus tsev tag, pais nrhiav chaw so mus pw lawm ces npaim 3 moos kaj ntug no ces tus kwv tij ntawd nws tsim los rau sab xov fam, qab xov fam ntawd nws tsim los. Ces thaum nws tsim los ces ntiaj teb ntsiag moo to, ntsia sab pem ntawd nyob los tsis muaj neeg, ntawm qhov nws nyob los tsis muaj neeg, tom kitchen los tsis muaj neeg. Ces nws saib kiag pem plag ces hu, ib tug tuag, nws tsom teeb ci ntsa iab mus rau tus thaj nws ntsej muag xwb lauj. Ces thaum no nws ua ntsej muag chim xem tag, nws ntsia tus tuag pem zoo li cav luag luag rau nws thiab lawm ces thiab no nws haj yam ntshai lauj. Ces thaum no nws thiaj li tawm, maj mam tawm los ces nws qhib qhov rooj no, cas lawv muab qhov rooj xauv tas, sab lawv xauv mas tsis muaj qhov qhib ne, yuav tsum rov kev ces qhib xwb mas thiaj tau na. Ces lawv twb muab xauv tag lawm lauj, ces nws mus dawj qhov twg los tsis laib, Nws ntshai tsam nws mus rau qhov chaw qhib tau yam kev qhov uas cov Amelikas muab cov neeg tuag no kaw rau hauv thiab ces nws tsuas nyob thaj tsam nws mus qhib lub qhov rooj tawm nrad, nws qhib tsis laib ces nws thiaj li mus phov. Ces nws mus phov ces nws qhib tsis laib ces nws npau taws ces nws qw tas zog ces qhib nrov ti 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 tooj tooj ces zaum no tus Amelikas uas nyob sab ob thiaj hnov txog qhov no ces nws thiaj mloog mloog, ua cas tus tuag hauv sawv los phov los cas ne? Ua rau yawg Amelikas nws cav ntshai thiab lauj. Yawg Amelikas nws thiaj hu rau 911 hais tias kom nws tso tom ntej tuaj saib seb nws lub tsev txias hauv yog muaj tub sab los yog niag tuag hauv sawv los los cas no. Ces tus dispatch ces luag luag ces tus dispatch thiaj cem yawg Amelikas no tias, koj vwm npab as, koj ua tsev lag luam tsev txias koj ntshe koj cia li vwm npab lawm xwb, tsis muaj neeg tuag sawv tsis tau los no. Nws tias, kuv tsis dag nej na, nej mloog ne, phov ti ti tooj tooj qw qw hauv ho no ces thiaj tso tau mloog ces muaj tseeb thiab. Ces tus dispatch thiaj hu tau ib cag ob ncig ntawm lub tsev txias no cov tam nploj nyob ze no ces lawv thiaj tuaj ces tuaj kho tus tswv txias no ces thiaj tawm tuaj ces thiaj tham ces, ces niag tam nploj no tseem make fun rau yawg tswv tsev tias, koj mas dag dua ncig peb sij hawm, tus neeg tuag lawm es nws yuav cas sawv tau los na? Qhov ko mas koj vwm npab koj tau los koj lam hais xwb no ces ua cas yawg Hmoob phov hauv tuaj tiag li, phooj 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 qw hauv tas zog. Ces yawg tam nploj thiaj mam mus xauj no, ua cas ho tsis pom yawg Hmoob ntawd li. Qheb qhov rooj ces yawg Hmoob ntawd tso tuam ya tawm plaws ua nws cov tam nploj ntawd faib hlo ces sib tw khiav ces txog ntawm kev loj no ces tam nploj mam saib yog ib niag neeg xwb tiag dab no ces xa tam nploj thiab yawg tswv tsev no, yawg tswv pam tuag no thiaj li ib ce qaub tag lawv thiaj muab yawg cem cem ces thiaj noog nws tias ua cas luag tej lawm tsev tas cas nws ho ib leeg nyob hauv es nws phov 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 ua rau lawv tsis tau luag tag li, yog vim li cas no ces nws tias twb yog nws nyob nws sab dhau ces nws slip over rau ntawm qab sofa tsis hnov lawv thiaj lawm tsev tag lawm xwb, tsis yog nws txhob txwm no ces Amelikas coj taub hau nto xwb. Es qhov no yog qhov uas kuv piav qhov uas fact no pub rau peb tsoom Hmoob mloog. Txhua txhua tus mus tom tsev txias yeej paub tias yog koj nyob ntev ntev ces koj yeej nkees nkees sab sab lawm. Txhob ua li cov kwv tij no, yuav tau pw kom txaus mam tuaj zov hmo, zov hmo txog caij yuav tau mus. Tsis txhob tias yuav muab yus lub sij hawm no dwb nyob es yus tias lawv nyob ces yus tsaug zog rau qab sofa. Thaum zoo no muaj dab tsi tshwm sim ces kub hnyiab los yog li cas los muab kaw, ib tug tsis paub ib tug li na. Lub sij hawm no nyias yuav tau cev kev tawm mus nyias xwb ces thaum luag lawm tas tshuav yus ib leeg xwb ces zoo li qhov teeb meem no na. Qhov no mas twb yog zoo, kuv ntshai tsam tsev kub hnyiab ces yus tawm tsis tau ces yus kawg tuag nrog niag tuag hauv nyob hauv lub tsev txias hauv. Mas qhov no kuv muab tham me me no pub rau peb tsoom Hmoob mloog es nej txhob xav li cas. Kuv tsuas tau cov lus no los ntawm ib co phooj ywg tham qhia rau kuv xwb. Ces yog lawv tham dag rau kuv ces zoo ib yam kuv dag nej xwb na, ho yog tias lawv tham tiag ces yeej tiag thiab tiag thiab os. Ces qhov no qhov nqe uas kuv muab hais rau nej, nqe thib ob, tib tug theej theem zoo no nyob rau sab Eau Claire, Wisconsin, kuv nco zoo li tsis yuam kev los yog xyoo twg, thaj tsam xyoo 90 tawm ntawd nyob rau sab Eau Claire ntawd, lawv tha ib tug neeg tuag ces zoo tib yam li qhov no thiab na. Tus kwv tij ntawd ces nws sab sab ces nws tseem mus pw rau nraum lub qab sofa ib yam li tus thawj tug no thiab os. Ces Twb pw ib hmo ib hnub ces rov qab yuav txog ib hmo ces lawv coj mus tuaj, coj pais zais lawm ces lawv muab qhov rooj xauv tag tsis muaj neeg twg li ces zaum no tus kwv tij no nws mam zoo dab ntub ces nws mam sawv los na, ub yuv, lawv muab teeb tua tag tsis muaj leej twg li ces nws los tsis pom kev thiab ces lawv muab ntaub qhov ras kaw thiab ces nws tsis pom kev, teeb ntawd muab phauv ua tua thiab tsis tau luag thiab ces nws thiaj pais dawj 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 ces zaum no nws thiaj li mus txog ntawm lub qhov rooj dawj cas tsis tau ces muaj ib yawg kwv tij, nws tsis nco qab nws lub yeeb thooj quav yeeb nws muab tso rau ces nws hu tus tswv tsev, ces nkawd thiaj tuaj qhib ces yawg mas tshwm plaws ces ua ob yawg ceeb tag hais tias, Ho, koj tus ntawm koj, peb twb lawm tag mus tha coj tus tuag mus faus es, yog kuv tsis nqa yeeb thooj ntawm no es koj yuav cas nyob no ib hmo kaj ntug dua thiab los? Yawg ib ce tuag tag tsis teb ib los, yawg tias yawg tsaug zog dhau, yawg tsim los ces nej pawv tas xwb. Ces qhov no yog ib qho uas ua rau peb tib neeg no txhob tso tso siab thiab txhob pw tom tsis pam tuag na, tsam muaj ib hnub yus zoo li ntawd ces yuav tau ceev ceev faj na. Qhov no yog ib qho uas kuv qhia pub rau peb ib tsoom Hmoob, tsis hais lub xeev twg, lub nroog twg, qhov chaw twg, nej mus tha tuag sab npaum cas los yuav tau pw nraum lub fais los yog mus pw tom npab phav los yog tom hotel xwb na, txhob pw tsis tiav tsam luag tej lawm tas ces yus ua ib leeg, yus pw ib leeg yus tsis tau luag yus tus kheej ces zoo li tej tug kwv tij no na. Es kuv muab nqe thib ob no xaus no rau nej thiab. Kuv yuav piav nqe thib peb no, qhaib kas ib yam no thiab na. Nqe thib peb no mas nws tshwm sim rau tus tswv tsev tiag no nyob rau sab nroog Wisconsin lub zos, kuv yuav tsis qhia rau nej rau qhov tus neeg tseem operation txoj hauj lwm no. Tsam ib pliag kuv tham qhov no kuv muab los tau me me los ntawm tus tswv thiab ntawm ib co neeg tham xwb, kuv tsis xav muab tham tshaj, tsam ib pliag neeg hais tias kuv cuab thiab kuv dag. Yog li kuv tsuas tham li qhov lawv qhia rau kuv xwb ne cov kwv tij. Ib tug phooj ywg nws tau tsim tau ib lub tsev tiag pub rau peb ib tsoom Hmoob tau siv, ces thawj thawj zaug nws yeej ntsib ntau yam tab sis kuv kuj tsis paub tias nws kuj tsis tham qhia thiab. Txog txij kuv paub ces nws muab tham thoob zej thoob zos kuv thiaj hnov thiaj paub, ces kuv thiaj nug nws thiaj qhia me me xwb. Yog li nws tus poj niam thiab nkawd ua lub hoob kas nyob rau hauv lub tsev tiag, ces lawv muaj ib ntees tuag lawv tha tau ob peb hnub lawm. Ces thaum no lawv thiaj coj tus tuag ntawd coj mus zais, ces tus neeg txheeb ze ntawm tus tuag ntawd pw rau xab ob ntawd. Nws sab dhau hwv lawm ces nws cia li tsis meej pem, ces nws thiaj tsaug zog lawm. Ces nws tsaug zog zoo siab ces thaum no nws tsim los ces twb yog npaum 1 moos yav tsaus ntuj ntawd lawm. Ces thaum no nws thiaj li suab sim nqis los yuav los mus tsev, ces nws thiaj nqis tuj tooj tuj tooj tuj tooj saud los ces tus niam tsev, tus tswv ntawm lub tsev tiag no tus poj niam thiaj li nyob hoob kas thiaj hnov ces thiaj li tias, tsis yog muaj dab muaj xyw los yog tub sab los cas cas tseem zoo li no thiab. Nws maj mam nyas mus ces ob tug thiaj los sib phoom ces txawm koj los koj ceeb kuv los kuv ceeb, tus nqis saud los nws ceeb tias, Ub, niag tuag sawv los no ces niag tus tseem ua fab nuv tsis nco qab dab tsi. Ho tus tswv tsev ntawm lub tsev tiag tseem tias, Ub, koj yog neeg los yog dab ces koj nyob ntawm koj no ces yawg tub los twb xav tau li 30 rau 40 second mas tias, Ub, thov txim os, twb yog kuv tsaug tsaug zog kuv tsis hnov lawv lawm tas los no ces tus niam tias, Ub, lawv twb mus tag kis no os, es koj nyob tsis saum koj na. Ub, twb yog kuv tsaug tsaug zog kuv tsis hnov, kuv nyuam qhuav hnov no xwb. Tej zaum qhov no yog ib qho uas muaj ntau tshaj no tab sis tus niam tsev no nws tsis xav, lawv tsis xav tham ntau, lawv tsuas tham me ntsis no qhov kuv paub xwb. Es kuv muab tham pub rau peb ib tsoom Hmoob mloog, qhov twg zoo kawm los muab khaws coj mus siv, qhov twg tsis zoo muab tso pov tseg. Tej yam cov dab neeg no yog kuv tau los ntawm cov neeg tham qhia rau kuv xwb. Yog lawv tham qhov tseeb qhov muaj qhov tiag ces yeej yog tiag xwb, ho yog lawv dag kuv ces ib yam li kuv dag nej xwb. Thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog tias kuv tham tej qhov twg tsis zoo thiab qhov twg nej nyiam no los thov comment thiab pab tsa ntiv tes thiab. Kuv yuav tshawb fawb cov teeb meem ua ntu zus no coj los tham peb mloog rau peb kawm. Kuv tsis yog cov neeg tham cov dab neeg qub qub puag thaum ub, tej zaum kuv yuav tham thiab tab sis kuv tsis tham dab neeg dab vim tias kuv tuaj los hlob nyob teb chaws no ces kuv tsis paub txog cov dab neeg nyob sab tim ub. Kuv tej zaum kuv yuav tham cov luag muab faj rau kuv thiab tab sis tam sim no kuv nyuam qhuav pib tshiab tshiab thiab ces kuv muab cov dab neeg nyob teb chaws no tham pub rau peb ib tsoom Hmoob kawm. Es tseem tsis zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na, es mam sib ntsib dua lwm zaus. Es nej nyiam no ces pab tsa ntiv tes thiab subscribe thiab share thiab comment na. Es ua tsaug ntau rau nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na, tsis hais lub teb chaws twg, ua tsaug ntau.